Lui è nato dall'uovo Non è che state a parlare, mica ho capito io No, sto parlando di questi uccelli C'è il passero, no? Il passero dove è nato? La passera dove è nata? No, il passero, il passero La passera dove è nata però Dall'uovo La rondina è cos'è? E' un uccello, è nato dall'uovo Ora c'è questi uccelli Che sono sporchi I corpi Io non faccio spazzino Rispetto spazzino Perché Ho preso un Lavoro Ho preso un impiego E faccio lo spazzino Faccio il lavoro Ecco Mi devi pagare Allora io devo pagare No Lavoro quattro ore a settimana Per la passera? No Per il passero Per la papera Per la papera Per la pesta per la donna Oggi che pesta è? Ora Ora Non si prima dentro Poi più dietro Tutto male E' solo più dietro E' solo E' solo E' solo E' solo E' solo E' solo Faccio Certo Perché è venuto Comprellore 6-12 giocatori E' venuto Dopo 5 minuti E' solo